والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة الكرام، sidang pendengar Radio Syiar Tauhid Aceh. Semoga Allah Subhanahu wa Taala geurahmati geutanyoe mandum. Alhamdulillah. Allah Azza wa Jal dan geubri kepada geutanyoe kesehatan dan kesempatan sehingga kita bersua lom dalam acara interaktif tanyoe, di mana di dalam acara nyoe tabahas peue mantong nyang akan bermanfaat bagi kehidupan donya tanyoe dan akhirat tanyoe. Ayuhal ikhwatal kiram, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Sidroe hamba Allah Azza wa Jal, ketika dia melakukan ibadah, maka hendaknya mereka geukalon tentang permasalahan niat. Niat dalam beribadah, peu kheueh tasolat ataukah tapuasa dan nyang laén jih, nyan adalah perkara yang sangat-sangat penting. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan dalam hadis, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya amalan nyan tergantung dari niat. Niat nyoe luar biasa faedah jih. Sehingga terkadang na idéh amalan nyang ubit menjadi rayeuk dikarenakan niat. Kemudian na amalan nyang rayeuk menjadi ubit di sisi Allah Azza wa Jal dikarenakan niat. Sehingga sidroe hamba Allah Subhanahu wa Taala ketika beribadah, hendaknya mereka benar-benar melihat niat. Karena amalan yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala apabila terkumpul padanya dua syarat. Yang phôn, niat yang ikhlas, dan yang kedua, mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan kepada geutanyoe dalam hadis yang lain tentang kiban luar biasa niat nyan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nabi alaihi salatu wassalam menyebutkan, "Innamad dunya li arba'ati nafar." Sungguhnya dunia nyoe na daripada peuet golongan manusia. Yang pertama disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rajulun a'tahu Allahu malan wa ilma." Nyang phôn lah sidroe ureuëng nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala ileumé dan geubri lé Allah Azza wa Jalla harta. Kemudian nyang geupeurgunakan harta nyang sesuai dengan ileumé, bertakwa kepada Allah, menyambung silaturahmi, dan mengetahui bahwasanya di dalam harta tersebut ada hak-hak yang harus ditunaikan. Ureuëng nyang phôn nyoe, yaitu ureuëng nyang geubri lé Allah ileumé dan geubri lé Allah Azza wa Jalla harta, nyang geupeurgunakan sesuai dengan nyang ridhai lé Allah Subhanahu wa Taala, Geupeugah lé Nabi alaihi salatu wasallam ureuëng nyoe bi afdalil manazil, ureuëng nyang paleng tinggi nilai di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ya ampun. Kemudian yang kedua, geupeugah lé Nabi alaihi salatu wasallam, "Wa rajulun a'tahu Allahu ilman wa la malan." Dan na ureuëng nyang geubi lé Allah Azza wa Jal ilmu agama, namun Allah hana geubi keupada gobnyan harta. Namun ureuëng nyoe jujur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Até nyan beutôi-beutôi ingin agar meunyoe na péng geuh, meunyoe na harta geuh, geupeurgunakan lagée nyang dipeurgunakan lé ureuëng nyang phon bunoe. Bertakwa kepada Allah, tapi karena ureuëng nyoe hana, namun ureuëng nyan jujur that niat geuh. Si ureuëng phon bunoe na péng, geubantu aneuk yatim. Geuh hana péng, namun geupeugah lam até, "Apabila lôn na harta, maka lôn akan lôn peugét daripada ureuëng nyang seudeukah aneuk yatim." Maka kheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa huwa bi niyatihi," dikarenakan niat geuh nyan. "Fa ajruhuma sawa," pahala sama. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan ureuëng nyang keulhée, "Wa rajulun a'tahu Allahu malan wa la ilma," dan na ureuëng nyang Allah Azza wa Jalla berikan kepada gobnyan harta, namun Allah hana geubi kepada gobnyan ilmu. Harta geupeurgunakan kon sesuai dengan ilmu. Hana bertakwa kepada Allah, hana menyambung silaturahmi, dan hana geuteupeue bahwasanya di dalam harta nyan na hak-hak yang harus ditunaikan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeugah ureuëng nyang keulhée nyoe, "Bi akhbasil manazil," ureuëng nyang paleng jelek di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian Nabi alaihi salatu wasallam melanjutkan ureuëng nyang keupeuet. Dan na sidroe ureuëng nyang Allah hana geubi keupada gobnyan harta dan hana geubi keupada gobnyan ileumé. Namun ureuëng nyang memiliki niat nyang brok that. Geukheun lagée nyan, "Lau indi malan la amiltu bi amalin fulan." Apabila lôn na harta, maka lôn akan lakukan bagaimana amalan si fulan. Bermaksiat kepada Allah. Kemudian ingin melakukan hal-hal yang dimurkai lé Allah. Namun ureuëng hana harta, hana péng. Ka peue geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa huwa bi niyatihi," dikarenakan niat nyan, "fa wizruhuma sawa," ka dosa nyan pih sama. Niat, sebagaimana kali yang disebutkan, nyan adalah perkara yang sangat penting dan niat nyan dalam hati, kon diucapkan. Sehingga sidroe hamba ketika membangun sebuah ibadah kepada Allah Azza wa Jal, maka hendaknya ikhlas betul-betul kepada Allah. Kon mengharap donya ataukah kon mengharap pujian manusia, namun betul-betul lillahi ta'ala. Sehingga Allah Azza wa Jalla berfirman dalam Al-Quranul Karim, geuajak tanyoe mandum betul-betul taikhlaskan ibadah kepada Allah. Allah geupeugah, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Dan tidaklah kalian diperintahkan oleh Allah kecuali untuk mengikhlaskan seluruh agama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengikhlaskan seluruh amal kebaikan yang dia buat. Besarnya ikhlas nyan terkadang membuat syaitan, membuat iblis tidak mampu untuk menggoyang sidroe hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara keutamaan yang geubri lé Allah Azza wa Jalla kepada ureuëng-ureuëng yang ikhlas. Bahkan terkadang iblis nyang hana mampu untuk digoyang sidroe hamba. Sehingga disebutkan oleh Imam Ibnul Jauzi rahimahullah dalam kitab Talbis Iblis, beliau menceritakan sebuah asar yang trok dari Hasan Al-Basri. Na sidroe aneuk muda iteubiet dari rumoh. Watèe teubiet dari rumoh, diinginkan lé aneuk muda nyan untuk ditebang saboh pohon. Nyang pohon nyan dikeramatkan lé manusia. Ka iteubiet lah dari rumoh. Maka syaitan atau ka iblih pada saat nyan dipeurupa droe kepada manusia, kemudian itanyong bak aneuk muda nyan, "Ho neujak?" Maka ipeugah, "Lôn jak tebang pohon nyang dikeramatkan." Maka ikheun lé iblih, "Peue keuh droeneuh ingin lôn bi nyang leubeh hebat lom?" "Peue?" "Na woe di rumoh." Tiep uroe, watèe neubeudôh éh, droe akan mendapatkan beberapa dinar. Padum juta péng neubeudôh éh, kemudian neubuka daripada kasô, neukalon ka na péng nan. Ka itanyong lah lé aneuk muda nyoe, "Dari pane?" "Pokok jih nyan janji lôn keu droeneuh, na woe di." Maka aneuk muda nyang bunoe, nyang beutôi-beutôi memiliki niat yang luar biasa untuk diberantas daripada kesyirikan, dipendam daripada niatnya, kemudian iwoe di rumoh. Ka dibeudôh éh teungoh, ka idapati padum dinar di bawah bantai. Terus tiep uroe, tiep uroe. Maka suatu ketika, dibeudôh éh lé aneuk muda nyan hana dirumpok lé daripada péng. Beungéh lah aneuk muda nyan, kemudian iteubiet lom. Jak teubang daripada pohon nyan. Maka rumpok lom iblih nyang ka ipeurupa droe kepada manusia. Itanyong lé iblih, "Ho ka neujak?" Jaweueb lé aneuk muda nyoe, "Ingin lôn teubang pohon nyang dikeramatkan." Maka ikheun lé iblih, "Kah hana mampu, ka woe keudeh." Namun aneuk muda nyoe hana digubris pih bacut peue peugah lé iblih. Maka beungéh lah iblih pada saat nyan, diceukak lah aneuk muda nyan, kemudian dibanting lah. Ikheun lé iblih, "Na kateusoe lôn soe? Lôn nyoe adalah iblih. Di awai pertemuan tanyoe, lôn hana mampu untuk kugoda kah, hana mampu untuk kupeutalo kah pada saat nyan. Peue jeuet? Karena kah watèe ka teubiet phon memang lillahi ta'ala. Ikhlas beutôi-beutôi kepada Allah. Namun uroe nyoe watèe kah ka teubiet, nyan kon karena Allah. Namun karena péng watèe ka beudôh éh hana karumpok yup kasô, maka jih membuat lôn uroe nyoe ék kukalahkan daripada kah." Subhanallah. Luar biasa. Sidroe hamba Allah Azza wa Jalla, apabila geuhiasi amal kebaikan nyang lakukan lillahi ta'ala. Sehingga meunyoe takalon para ulama geutanyoe, ureueng nyan adalah ureueng nyang paling menjaga keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika beribadah. Nah, jauh berbeda dua ngon tanyoe. Tanyoe terkadang tajaweueb daripada péng gob, kemudian lheueh tajaweueb ka tapeugah status. Tujuan jih peue? Mai teupeue lé manusia, tanyoe ka lheueh tajaweueb péng gob. Ataukah terkadang tanyoe talakukan ibadah salat malam. Lheueh tasalat malam hék deuh keudeh, kemudian tapeugah status. Alhamdulillah. Sijuz nyang lôn baca watèe salat malam. Ataukah terkadang na tanyoe lheueh tapuasa. Uroe phon terkadang. Ka tapeugah enggak terasa, 29 hari lagi puasa. Jadi tujuan jih peue? Tanyoe agai teupeue lé manusia, lôn na lôn puasa, lôn na lôn buet, na lôn salat. Makanya merupakan saboh kerugian yang luar biasa. Hék mantong na ibadah lagèe nyan. Sehingga meunyoe takalon ataukah tabaca kiban para ulama geutanyoe, di dalam ureueng nyang menjaga keikhlasan kepada Allah Azza wa Jalla, maka akan didapati bahwasanya ureueng nyan adalah ureueng yang paling luar biasa dalam geutôb daripada amal kebaikan, dalam geujaga daripada keikhlasan. Disebutkan oleh Imam Al-Jauzi rahimahullah dalam kitab Muntazam fi Tarikh Muluk wal Umam, beliau menyebutkan sebuah kisah dari Al-Imam Ibnu Mubarak rahimahullah. Dalam kisah nyoe, takalon kiban keikhlasan nyang geujaga lé hamba Allah Subhanahu wa Taala yang mulia, yang disebutkan dalam kisah. Al-Imam Ibnu Mubarak, salah sidroe ulama tabi'ut tabi'in, pernah suatu ketika beliau geujak u Mekah. Maka di Mekah pada saat nyan musim kemarau, hana ujeuen. Kemudian manusia pun melakukan salat istisqa, namun gohlom rhot daripada ujeuen. Na pada saat nyan sidroe budak itamong lam masjid. Dan budak nyan hanya memiliki daripada dua ija, sikrek ija bagian ateueh, sikrek ija bagian yub itôb. Betul-betul memang nampak kemiskinan bak gobnyan nyan. Beda meusti kan, dan tabandingkan terkadang. Toh ureueng kaya, toh ureueng gasien. Nyoe ureueng kaya kadang pakai bajèe necis, nyoe ureueng gasien kadang pakai bajèe beukah keutik dan semisal nyoe memang deuh. Jadi deuh memang nyoe kan, kon ureueng na, ureueng gasien. Namun, Ibnu Mubarak kemudian geuceurita, lheueh tamong budak nyan lam masjid, kemudian salat, kemudian meudoa bak Allah agar Allah Azza wa Jalla geupeutreun daripada ujeuen. Lheueh meudoa, bram rot ujeuen. Teukeujot Abdullah bin Mubarak. Geuklik Abdullah bin Mubarak pada saat nyan kalon. Kiban nyoe. Geumeudoa bak Allah Azza wa Jalla, langsung Allah Subhanahu wa Taala kabulkan. Ibnu Mubarak ulama rayeuk pada saat nyan. Namun ketika beliau melihat, nyoe beutôi-beutôi tercengang luar biasa. Sehingga geumo Abdullah bin Mubarak. Dan budak nyan pih dimo. Kemudian dia berzikir kepada Allah, unai woe, keudeh u rumoh tuan. Kaya Ibnu Mubarak. Lheueh geualami keujadian nyan, geumeurumpok Fudail bin Iyad. Nyoe ulama rayeuk cit, bahkan jilukis sebagai Abid Haramain, ahlul ibadah dua kota suci, Fudail bin Iyad. Dipeugah bak gobnyan, bahwa jih na ureueng nyang ka meundahului tanyoe. Kiban ceurita jih, maka geuceurita teuk lé Ibnu Mubarak, na ureueng nyang meudoa bak Allah. Langsung Allah Subhanahu wa Taala kabulkan. Kemudian geutanyong, "Toh ureueng nyan, neumé lôn keunan?" Geukheun lé Ibnu Mubarak, "Hana lé watèe, teungoh lôn jak lôn keunan." Maka keesokan hari jih, Ibnu Mubarak rahimahullahu taala geujaklah keunan bak rumoh pemilik budak nyan. Maka watèe geukalon, bahwa jih nyang trok nyoe Ibnu Mubarak di po rumoh nyoe pih teukeujot, "Peue buet Ibnu Mubarak, ulama rayeuk geujak rumoh lôn?" Maka geukheunlah lheueh peukenalan lé Ibnu Mubarak, "Lôn ingin lôn mita sidroe budak nyang warna itam." Maka geupeuteubietlah mandum budak nyang geumiliki lé ureueng nyan. Geupeugahlah saboh-saboh, "Nyoe budak nyoe hayeue, dan ijak u blang bèrèh nyoe." Itu basa tanyoe, "Nyoe budak nyoe, dan ijak keunoe bèrèh nyoe. Budak nyoe dan ijak laôt bèrèh. Budak nyoe memiliki keahlian nyoe dan nyoe dan semisal jih." Geukheun lé Ibnu Mubarak, "Kon nyoe. Budak nyang laén. Budak agak leumah bacut daripada fisik nyan." Maka geuteubietlah daripada budak nyang meudoa bak Allah Azza wa Jalla, langsung Allah Subhanahu wa Taala kabulkan daripada doa nyan. Kemudian geukheunlah lé Ibnu Mubarak, lam keuadaan geumo pada saat nyan, nyan nyang lôn inginkan. Maka geukheun lé po daripada budak nyan, "Meunyoe nyan hana lôn peubloe." Namun Ibnu Mubarak rahimahullahu taala, "Meunyoe hana neupeubloe budak nyan, maka akan lôn mé Sufyan Ats-Tsauri, ulama rayeuk lom, lôn mé Fudail bin Iyad keunoe." Jadi karena hai kili di po budak nyan, kemudian geukheun, "Boh ka mé lagèe nyan, ka lôn cok keu droeneuh. Kan peubloe di keu droeneuh." Maka budak nyan pih geucok lé Ibnu Mubarak, geunak mé keudeh u rumoh Fudail bin Iyad. Jadi deungon perjalanan, budak nyan jitanyong, "Wahai tuan." "Ya," geukheun lé Ibnu Mubarak, "Lôn leumoh. Lôn hana mampu lôn keureuja. Na budak-budak nyang leubeh sehat, leubeh kuat idéh bunoe, peue jeuet lôn nyang neupiléh?" Maka kheun lé Ibnu Mubarak, "Lôn ka lôn jak Peubudak droeneuh, lôn ijak u blang kon. Tapi lôn peumeurdehkakan droeneuh, lôn mita keupada droeneuh sidroe ureueng inong, lôn bi droeneuh rumoh untuk neuduek, untuk udép bahagia. Jadi membuatlah curiga daripada budak nyan. Kemudian itanyong, peue jeuet droeneuh sampai lakukan lagèe nyoe? Kali Mubarak sidroe ulama hana geuseumeulét. Langsung geupeugah teuntang peue nyang kalon. Bahwa jih droeneuh na doa nyang geukabulkan lé Allah Azza wa Jalla. Maka lheueh geudeungoe nyan, iyolah budak nyoe. Barokah nyang ibadah keupada Allah uroe malam geupuasa, hana jiteupeue lé manusia, nyang na teupeue hanya Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ka geuteupeue lé Ibnu Mubarak, Ibnu Mubarak ka geupeugah lam paléen deuk pike nyan, ka geupeugah lam ka teusebar bak manusia. Iyo nyan, sehingga geukheun bak Ibnu Mubarak, "Wahai tuan, neubi watèe that lôn tulak salat." Geukheun lé Ibnu Mubarak, "Idéh meunan salat bak rumoh Fudail bin Iyad." "Bèk, tasalat lé inoe," geukheun. Maka geusalatlah daripada budak nyan salat malam nyang hana habéh beuklam geusalat, maka geusalatlah bak watèe beungoh. Kemudian lheueh geusalat geukheun bak Ibnu Mubarak, "Wahai imam, peue na peureulèe lom droeneuh keu lôn?" "Hai," peugah Ibnu Mubarak, "hana." "Oh, meunyoe lagèe nyan lôn ingin lôn jak." "Ho neujak?" kheun Ibnu Mubarak. "Ingin lôn jak u akhirat." "Siji peue?" "Ingin lôn meunyoe lagèe nyan meuninggai." Ka kheun lé Ibnu Mubarak, "Bèk, bèk," kheun. Meudoa bak Allah, "Ya Allah, cabut daripada nyawöng lôn." Maka pada saat nyan pun, budak nyan langsung meuninggai. Kheun lé Ibnu Mubarak rahimahullahu taala, "Apabila lôn ingat daripada budak nyan, semakin besar kesedihan lôn dan semakin kecil perkara dunia di sisi lôn." Subhanallah. Kiban budak nyoe geujaga keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa Taala ketika beribadah. Nyoe lagèe nyoe lah curak daripada ulama geutanyoe jameun dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan na laén lom dari kalangan para ulama yang mereka menjaga keikhlasan kepada Allah Azza wa Jalla luar biasa. Di antaranya Zainal Abidin rahimahullah, salah seorang ulama tabi'in. Beliau pernah suatu ketika disebutkan tiep malam, karab-karab suboh, pertengahan malam. Ureueng kadang kan leuen deungon, namun beliau keluar dengan membawa makanan. Kemudian diletakkan di tempat ureueng-ureueng fakir. Ya, ketika ureueng fakir nyang geubeudôh singoh uroe, geudapati na makanan, tapi ureueng jok hana meusoe. Terus beliau lakukan, terus beliau lakukan, sampai beliau meninggal. Watèe lheueh meuninggai nyan, hana trok lé daripada bantuan. Maka manusia pada saat jiteupeue bahwa seulama nyoe nyang jok bantuan kepada ureueng fakir di teungoh malam adalah Zainal Abidin rahimahullahu taala. Sehingga ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullah jami'an, sebagaimana ka lheueh disebutkan saat nyoe, maksudnya perkara ikhlas nyan perkara yang luar biasa. Sehingga sidroe hamba Allah Azza wa Jalla ketika beribadah, hendaknya beutôi-beutôi nyoe geupeurhatikan. Bèk ibadah karena ria. Bèk geuibadah karena ingin disanjung oleh manusia dan yang semisal jih. Karena terkadang hék tanyoe lam tabangun saboh ibadah, namun hanya dipujoe oleh manusia untuk menjadi terkenal di tengah-tengah manusia, maka akan rugoe tanyoe. Tanyoe akan menjadi ureueng-ureueng yang binasa. Namun sebaliknya, sidroe hamba Allah Azza wa Jalla yang membangun ibadah murni lillahi ta'ala, maka ureueng nyan akan geudapati kebahagiaan di dunia, dan kelak Allah Azza wa Jalla akan geubalah ureueng nyan dengan pahala yang luar biasa di akhirat. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan geutanyoe menjadi hamba Allah Subhanahu wa Taala yang ikhlas. Mungkin nyan mantong nyang lôn tuan sampaikan di pagi yang berbahagia nyoe. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.